Ҳәынҭқаррақәа ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит ишиашоу аефир ахь ицо адырраҭара «Аҳәатәы». Уаха ҳара ҳәатәыс иҳамоуп аԥсуа ԥҳәыс ауаажәларратә аполитикатә усқәа рҿы. Абри алацәажәаразы ҳара астудиа ахь дааҳаԥхьеит Маҳинур Папԥҳа. Бзиала баабеит, Маҳинур. Бара Аԥсны быздыруа рацәаҩуп, аха убыс акәзаргьы иааркьаҿӡаны исҳәарц сҭахуп, бхы-бҵыхәа. Маҳинур шьҭрала Ҵабал иҭыҵқәаз дреиуоуп, диит Ҭырқәтәыла, Билеџьик захьӡу ақалақь иаҵанакуа Алынџьа ақыҭаҿы 50 шықәса рзы далгеит Сҭампылтәи ауниверситет алитературатә ҟәша. 17 шықәса раахыс ԥсышәала дыҩуеит, даԥхьоит аԥсшәа аҟынтә аҭырқәшәахь, аҭырқәшәа аҟынтә аԥсшәахь, ашәҟәқәа еиҭалгоит, лыԥшәма дҟабардуп, ддукатуп, Раҳми Туна ихьӡуп, ԥҳаки ҩыџьа амаҭацәа илымоуп. Иааркьаҿны абас исҳәоит, Маҳинур, Аԥсны быздыруа рацәаҩуп, ииашаҵәҟьаны, ара сара зегьы еиҭасымҳәаӡеит, аха бнапы злаку аусқәа рацәоуп. Уажәы сара сзызҵаарц исҭаху абас еиԥш иҟоуп азҵаара. Аԥсны быҟоижьҭеи иҵуеи? Уажәы 10 мш иреиҳахеит. 10 мш иреиҳауп. Ирлас-ырласны Аԥсны баалоит, уажәшьҭа ҳара Урысынтәи акәымкәа араҟагь ҳабдыруеит. Аԥсуа ҳәсақәагьы, уаха ҳара ҳазлацәажәо аԥсуа ҳәсақәа роуп, убри аҟынтәи сгәы иаанагоит иаартны уаха ҳара иқәҳаргылаз атема балацәажәап ҳәа. Аха зегь раԥхьаӡа иргыланы азҵаара сымоуп. Ҳара зыԥсадгьыл аҿы инхо аԥсуаа ҳбызшәаҿы ҳхьысҳахеит. Бара санбыҿцәажәо избоит ахы иақәиҭны аԥсшәа шыбдыруа, ишԥабылшеи абас ахадулара, ԥсышәала быҩуа, баԥхьо ашәҟәқәа быҩуа, насгьы аҭырқәшәаҟынтәи аԥсшәахь беиҭаго, иара убас егьи аганахьгьы. Зегь раԥхьала аԥсшәа бзиа иубароуп, гәык-ԥсыкала, нас ан лцәа ахоуп аԥсшәа, усоуми. Сара актәи ашкол ахь санцоз, аҭырқәшәа сыздырӡомызт. Аԥсшәа акәын ибдыруаз. Избанзар, сашьеи сареи ақыҭа иазааигәоу қыҭангьы иааӡамызт, ихәыҷыз ҭыԥк аҿы сиит, сашьагьы саргьы аԥсшәа уаҳагьы ҳаҳаӡомызт, аиҩызцәагьы даҳамаӡамызт, ашкол ҳаналага иаҳцәыуадаҩхеит аҭырқәшәа. Нас, аха ашколқәа ҳанрылга, хәыҷык иаҳхашҭуа ҳалагеит, аха уи азгьы ҳаԥсшәа бзиа иаҳбон азы ҳахала иаҳҵеит. Сашьа рыцҳагьы, сабгьы, ҳаҭаацәа зегьы рыбызшәа рдыруан, бзиа ирбон, аҩыра аԥхьа анеилаҳкаагьы ҳаԥхьеит, ҳаҩит, убас. Убас. Иҳалшола еиқәҳархеит. Бызшәа мырӡыкәа иахьа уажәраанӡа иаажәгеит, уи гәахәара дууп. Абри «Бхы-бҵыхәа» зҳәо ашәҟәаҿы иануп 1973 шықәса рзы Аԥсны даахьан ҳәа. Иахьынӡаҳгәалашәо, усҟан Ҭырқәтәылантәи ҳара ҳџьынџьуаа Аԥсныҟа раара даараӡа иуадаҩын. Даараӡа иуадаҩын, иаахьазгьы убри ашықәсазы иаахьазгьы даараӡа иуадаҩын, аиаша ҳҳәозар, сара усҟан аус салалеит, макьанагьы саԥхьон ауниверситет аҿы, абри Turkish Airlines зырҳәо, Аэрофлот еиԥшу аусураҿы, нас урҭ иҳарҭон абилеҭқәа, ахәгьы, аныҟәара зегьы. Сара зынӡа Аԥсны алсхит, аха Аԥсны саарц амҩагьы ус имариаӡамызт. Белград ҳацеит, Белградынтә Москва ҳацеит, Москвантә ҽазнык Аҟәа ԥыргала ҳааит. Уи даараӡа, ишԥарҳәо, ауамақәа аҵан, насгьы аӡәымзар аӡәы иҭамхаӡеит ҳаара. Сеиҳабык даан, ауаԥсаа жәлар дреиуан. Уаҳа бахьцаша џьара бымбаӡеи, Париж бцалеит, Лондон бцалеит. Аха нас схынҳәны санца ианрасҳәа, зегьы даараӡа ргәы иахәеит. Саб рыцҳа ҳаџьра бцеит, иҳәеит, убри ара игәы иахәеит, дҵәуеит, дыхьит, афотоқәа егьи анызга, убас ргәы иахәеит ауаа, уи иашаҵәҟьаны револиуциахеит. Иббада убасҟан раԥхьаӡа Аԥсны банааз? Уи раԥхьаӡа абас иҟалеит, ҳара Уи ҩышықәса раԥхьа раасмаакәа, ҩышықәса раԥхьа гәыԥҩык ашәҟәыҩҩцәа Ҭырқәтәыла инеит. Инеизгьы, ани аҟабардқәа реиуа ҩыџьа аан, аӡәгьы нхыҵынтә инеиз ракәын. Инеиз убри ихьӡ уажәы иаарласны исгәалашәом, Лагәыҷҷиа Малеттин иакәзаргьы ҟалап, убри Руслан Гожәба дидыруан. Нас ус иҳәеит, ҳара аҿар, абас Москва иаԥхьо аҿар ыҟоуп, дареи шәареи шәеибадырра ҳҭахуп ҳәа. Ҳаргьы усҟан ҿыц абри Ардашьан Абгамба, Ардашьан Хәыԥсыргьан Орҳан, сара егьи ҿыц университет стәан, нас дара роуп сара аԥсшәа аҩыра аԥхьара сдырҵаз, исзырҵаз, ҳара ҳахҩык абас даара ҳаинаалон аиҩызцәа, аԥсышәала аҩыра аԥхьара ҳаналага ашьҭахь, абри Руслан иарнабас Ириа-иԥа Гожәба Руслан, егьи ашәҟәқәа ҳабжьало. Аимадара шәоуит. Аимадара ҳауит. Нас шьҭа амҩа ҳақәлеит. Амҩа бзиа шәықәлеит, иҭабуп идуӡӡаны аҭак азы. Дырҩегьых, Маҳанур, бхаҵкы, бара бхы-бҵыхәа анҭуҵаауа бымҽхак ҭбаауп. Ара иаҳбоит ажәабжьқәа шыбҩуа. Ара иаҳбоит ансамбль «Уарада» захьӡу Ҭырқәтәыла еиҿкааны ибымоуп. Ауаажәларратә ус, анра, аҩнԥҳәысра, абарҭқәа зегьы, иара Омар Бегәа ишәҟәқәа еиқәыршәаны рҭыжьра, аԥсуа шәҟәқәа уа рҭыжьра, аиқәыԥхьаӡара уалагар ирацәоуп. Абри иаҳнарбоит аԥсуа ԥҳәыс аҩнԥҳәысра мацара дшазкым. Ус ирацәаҩуп. Дазкымзароуп, аиаша. Дазкымзароуп, аиашаҵәҟьа уҳәозар. Дазкымзароуп. Уаха ҳара ҳтема хадахь ҳаиасуеит аԥсуа ԥҳәыс аполитикаҿы, ауаажәларратә усаҿы. Уахь ҳаиасаанӡа исҭахуп, арежиссиор слыҳәоит анҵамҭа ҳлырбарц, Дмитри Габелиа, ари занааҭла дҭоурыхҭҵааҩуп, дпоетуп, абри иара дшахцәажәо ҳазыӡырҩып. Абзазараҿы акәзар, уа ахаҵеи ԥҳәыси Абжьы ҳаҳаӡом ара. Мамзаргьы хеибарҭәаауеит. Ус иҟоуп аԥсабара, ҳажәлар рҳәамҭақәа рҿы ишыҟоу. Уи Саҭанеи Гәашьа лакәыз, уи Гәында ԥшӡа лакәыз, уи Ԥшькьаҿ-иԥа Манча хаҵа, нас иара данҭаха, имаҭәа лышәҵаны, Баалоу-ԥҳа Мадина лара ашьоура дцеит, ашьагьы луит. Абас еиԥш иҟоу ҳажәлар рҳәамҭақәа рҿы иҟоуп. Уи баша иҟамлаӡеит ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар уи зегьы аԥсҭазаара аҵаҵӷәы амоуп. Ус еиԥш иҟаз аҳәсақәа ҳаман ҳара, аԥсуа ҳәсақәа иҟан, ауаажәлар рҭоурых аҿы, егьыс аибашьраҿы зхы алазырхәыз рҟынтә уажә далаҳкаар ҳалшоит, ҳара иаҳдыруа аҭоурых аҟынтәи Аԥсны аҳ Қьалышь иҭаца Асланбеи ихатә ҩыза Гьач-ԥҳа Дида, лара лхаҵа дидгылан, аибашьрақәа зегьы дрылахәын, деибашьуан, аибашьраҿ дицын акәым, дагьыцеибашьуан, абас еиԥш иҟан. Анаҩсан, уажәы иаҳа ҳаамҭа иазааигәаны, ҿатә аамҭахь ҳаиасуазар, абас иалкаан дысгәаласыршәарц сҭахуп Мери Аҩӡԥҳа, Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан, уи ижәдыруеит шәара лшарақәа, ари афы иацлабоз ԥҳәысын уҳәар улшоит. Убас еиԥш иҟоуп ҳуаажәлар ԥсҭазаараҿы, ҳарҭ ҳмилаҭ хақәиҭра азыҳәан рықәԥараҿы, убас еиԥш иҟоуп ллагала, абри Мери Аҩӡԥҳа длывагылан, абас слызхәыцуеит, слыхәаԥшуеит Ҭамара Платон-иԥҳа Шьаҟрыл-ԥҳа лаҳәшьеи лареи. Анаҩсан иаҳгәалаҳаршәап иара аҵыхәтәантәи ҳаибашьраҿгьы, маҷ рылшам аԥсуа ҳәсақәа, хацәақәак, аиаша ибаҳҳәозар, ирзымгәаӷьыз, згәаӷьыз аҳәсақәа ҳамоуп, Аԥсны афырхацәа ҳамоуп. Ииашаҵәҟьаны ҳажәлар рҿы ирҳәоит, аԥҳәыс, ан, ари аԥсадгьыл дадыркылоит. Егьи аполитикатә ԥсҭазаараҿы ҳҳәозар, уа, иашоуп, уа иахьа ахацәа аԥыжәара ргеит уҳәаратәы иҟоуп, аха лара хаҵа амҩа илҭар, лҭахызар ҟалап абри азҵаараҿы иаҳа. Хаҭала сара, иаҳҳәап, уажәы абас еиԥш имаҷымкәа ақалақьқәагьы ҳамоуп, араионқәагьы ҳамоуп, убарҭ рҟынтәи ақалақьк иадамхаргьы, ԥҳәызба дахагылазар, лусушьа хаарԥшрагьы лылшоит, ҳаргьы убри лус ҳалрыԥшуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Сара слықәгәыӷуеит ус аԥҳәыс илылшап, иныҟәылгап ҳәа. Нас иахыбҳәаауеи аҷкәын иқәгылара? Аиаша иҳәеит даараӡа, саргьы сақәшаҳаҭуп зынӡа. Аԥсуа ԥҳәыс, сара, ижәдыруазаап ари, Ҭырқәтәылатәи раԥхьаӡатәи аԥсуа ԥҳәыс, сахьаҭыхҩы ԥҳәыс, хаҵагьы ԥҳәысгьы Ҭырқәтәыла профессионалла раԥхьаӡа асахьаҭыхра азҵаз даԥсуоуп, дачыԥҳауп, ижәдыруеит, Миҳри Ҳаным лыхьӡуп. Убри лышәҟәы анызҩуаз, хәыҷыкгьы Ҭырқәтәыла еиҳаракгьы, нас аԥсуаа рҿгьы, аҭырқәцәа рҿгьы аԥҳәыс илызкынгьы иҭысҵаарц сҭаххеит. Усҟан игәасҭеит, аԥсуаа рҿгьы, аҭырқәцәа рҿгьы ажәақәагьы даара ишеиԥшыз. Уажәы нас ҳара аԥсуа ԥҳәыс лҿы ҳаназхәыцлак, реиҳа илнаало ажәа аҳкәажә ҳәоуп. Ишаҳдыруа усуми? Даҳкәажәуп рымҳәо, аиеи, ԥҳәыс бзиа лзыҳәан. Аҳкәажә, ишԥарҳәо, аҳ лыцхраа иоуп, лыԥшәма иоуп, усуми? Аҳкәажәи аҳи еицуп. Убасоуп ишаау аҭырқәцәа рҿы ирныҟәырго ажәа Ҳаҭун Ҳанымгьы. Ҳан, ҳан ҳәа даиама, ҳан, аҳ, убри иԥҳәыс лоуп Ҳанымгьы. Убригьы убас лхаҵа еиԥш аус ҟаҵара дақәиҭын, егьаалҵон, дацхраауан, даараӡа амч змаз дуаҩын, аха уи адагьы раҳа пату зқәысҵо сара аԥсуа мифологиаҿы иахьа анцәа заҳҳәо ажәа зынӡа иахьааиз анцәа-ана, анацәа рыхьӡ ишазааигәоу, насгьы раԥхьаӡатәи ахырхәара арҵази анцәа-ана Шана шлакәу, уи Шана илызку салалар сҭахӡам ирацәаӡаны, аха уи ҳанахәаԥшлак, зынӡа раԥхьаӡа аԥҳәыс изакәытә мчузеи ацивилизациа илалалҵаз иџьаҳшьартә иҟалап. Аҳәарагьы уадаҩуп. Иашоуп. Абри аҷкәын иқәгылара инадҳәаланы ҩ-зҵаарак сымоуп, актәи. Иара иҳәеит, абра ахаҵа амҩа илҭар лҭахызар ҟалап, иҳәеит, аполитикаҿы аҳәса ахьмаҷу азыҳәан. Даара имаҷуп Аԥсны, иахьа абри амчратә усбарҭақәа рҿы аҳәса аус зуа, бгәы ишԥаанаго, ахацәа аԥҳәыс иаҳа имаҷны амҩа злырҭои? Уи зынӡа сара сақәшаҳаҭӡам, избанзар аԥҳәыс иарбан усзаалакгьы ахаҵа иаҵкыс еицәаны иҟалҵаӡом, еиӷьны ианыҟалҵо аамҭагьы ауп. Сара афольклор хәыҷык бзиа избоит азыҳәан, аԥсуа лакәқәа абри араны ианеиҭазгоз, игәасҭаз акы заҵәык аан. Уа џьара-џьара абри зыгәыхәтәы ҟало ахаҵа даауми, даашьаны игәыхәтәгьы иҳәаӡомызт алакә аҿы. Аха аԥҳәыс убас ирԥшӡаны, ирхааны илырҟаҵон. Аԥҳәыс ианакәзаалак сара игәасҭаз аԥсуа ԥҳәыс, нас даҽа лакәк аҿгьы даараӡа исгәаԥхоит уи, аԥсуа ԥҳәыс, уи ипату, ихаҵара, иалыздраа, иуаҩра хьымӡӷык амҭакәа, аха иҟаҵатәгьы илырҟаҵон. Убри Иара убас аԥсуаа ирҳәоит, аԥҳәыс агәаӷьра змоу аҳәсақәа рзыҳәан, акы иацәымшәо аҳәсақәа рзыҳәан дхаҵам ԥҳәысуп рҳәоит. Уи алакәқәа рҿгьы иаҳԥылоит, рацәа дхаҵам ԥҳәысуп анырҳәо. Ус анакәха, аԥҳәыс илылшо рацәоуп. Уи аԥсҭазаарагьы иаҳԥылоит. Убас ирацәаны иаҳԥылоит, нас абыржәы џьуа-џьуала убас ари атема ԥшӡоуп, идууп, уи шықәсык уаҿызаргьы узалгаӡом. Сара игәасҭаз убри ауп, Ҭырқәтәыла абри, нас абри аҳратәыра ахаан ирымҭиуазиз, уи ирҭиуаз ара зынӡа ихәыҷыз аӡӷабцәа убас рхы пату ақәҵаны, насгьы зынӡа рхы мырхәыҷыкәа, убас ирылшақәаз аӡбахә абра шаанӡа исзыҳәарым. Аха аӡәы дыҟоуп, даара бзианы дыздыруеит, Азиада лыхьӡуп, лара дышхәыҷыз уахь дыршьҭит, афранцыз ашәҟәыҩҩы Пиер Лоти ҳәа, анахь лыԥшӡара, лхара уи даҿыԥсааит, анахьгьы лыхшыҩ, лымч, лыууара зынӡа убри убас ибзианы ароман аҿы дааирԥшит, убри еиҭагазар Аԥсны исҭахуп сара. Уи акәым, егьирахьгьы абри аҳҭынра иалалаз раԥхьаӡа ижәдыруа. Бажәа ԥысхыр ҟалома, саҭамыз? Зынӡа. Убри ҳазнеир сҭахуп. Аԥснынтәи нас амҳаџьырра иахҟьаны Ҭырқәтәыла инанагаз аԥсуаа, урҭ раҳәшьцәа, ранацәа, аԥсуа ҳәсақәа аислам тәылаҿы рхы шԥаадырԥши? Ҳара ҳҿы аԥҳәыс иаҳа ахақәиҭра лымоуп. Убарҭ ртәы маҷӡак. Аиаша ҳҳәап, уажәы нас амсылманцәа рҿы аԥҳәыс ианакәзаалак ахаҵа ишьҭахь даауеит, усоуп ишрыԥхьаӡо, аха ара аҳәса, аиҳарак аҳҭны иҭаз аҳәса рыԥсҭазаара ҳдыруеит азыҳәан, игәасҭаз убриоуп, насгьы арҭ иааџьоушьартә ара абыржәы заанаҵгьы арагьы изҩхьан. Аоператор иуҳарбар убрысынтәи? Аиеи, абыржәы нас абарҭ рызегьы аиҳарак аҳҭынра иҭаз аҳәса роуп. Рыџьоук арҭ зынӡа аҳамсҭацәа рҭыԥҳацәа роуп. Ус иҭины акәымкәа, саҭамзааит, ус дырҭахны ирҭахқәазгьы иҟоуп, ус аҵасала, ақьабзала, арҭгьы убас роуп. Уажәы уа иџьасшьаз убриоуп, ианнеи, нас асулҭан иуадалықь аҿы, усоума? Иуадалықь, уи зынӡа ус акәын ҳара ишаҳдыруаз, аха уи аурԥаа ари ориентализм ҳәа афантазиақәа ирымоу еиԥш иҟаӡам. Аиашазы, ари ҳаремгьы иаанаго, нас амаӡа зынӡа ус ауаа зегьы ирымдырыртә атәы, уаагьы аԥҟарақәа ан, ишԥарҳәо, алаишәа ан, ақьабз ан, иара ақьабзқәа аман, сара даараӡа ирацәаны изҩит уа, иаҳҳәап, уажәы аԥсуаа, азахәцәагьы ус акәын, ахәыҷқәа, асулҭанцәа рхәыҷқәа ари Крымаа рыҷкәынцәагьы ирмааӡахьеи, асулҭанцәа реиҳараҩык заазаз ҳара ҳаԥсуаа роуп. Дааиқадын ҳәа ахьӡ иаман. Ҳа ҳҿы анаӡа ирҳәон. Анаӡа ирҳәон. Ҳаҭыр ақәызмауа? Убас иакәын, зынӡа аԥсуа ҳәса ахәыҷы иаазар аганала дҟазан уи. Рыхьӡқәа ануп зехьынџьара. Нас абызшәақәа иаарласны ирҵон, атәым бызшәақәа. Ари афранцыз бызшәа акәзааит усҟан, реиҳагьы Англиа, агерманқәа рыбызшәа иаразнак ирҵон. Нас аҳәаанырцәынтә иааиуаз ари аҳкәажәцәа ирацәажәоз дара ракәын. Насгьы даара ианаалон дара роура, рыҭбаара, рыԥшӡара, зегьы рыла, ишԥарҳәо, апротокол ианаалон иԥшӡаӡах. Егьи урҭ рыӡбахәқәа зҳәоит ашәҟәыҩҩқәа даараӡа ирацәоуп. Уи анаҩсгьы ус Егьыс баша ауаажәларратә ус аҿы убра рхы шԥаҟазараҿы? Зынӡа уи ашәаҳәароума, адынарҳәароума, ақәҵароума, аӡахроума, зынӡа иахьагьы еилаганы рыӡбахә рҳәоит, рыԥшӡара анаҩс, убас алаф адына бзиақәа ауп иразҵаауазаап асулҭанцәа, абарҭ, нас уаарагьы уанырхәаԥшлак, зынӡа рыԥшӡара иахьатәи ҳдынала иԥшӡоуп узымҳәо ауаагьы ауп, аха абри ишԥарҳәо, адына рыман. Талант шәоума, ишԥасҳәо? Аҟазара. Аҟазара рыман, нас атәашьа, агылашьа, ацәажәашьа, ахымҩаԥгашьа, уи акәын зынӡа пату зқәыз. Ус ианцәажәо, иҳәазаап уи асулҭан шьыжьы шаҟала ишԥеилыбкаауеи ҳәа. Егьи нас, егьырҭ ажәлар иреиуаз уи исымҳәац, ишеилыркаауаз сшыруаз, аха аԥсуа ҭыԥҳа аҵарақәа рыбжьы аантә, ма амра шәахәа. Амра шәахәа аантә, убас ирԥшӡаны ажәеинраала ашәа лҳәошәа, убри убас аҩымҭақәа рҿы иалацәажәоит. Аиашазы, насгьы даараӡагьы абри, ари Беҳиџьа Сулҭан ҳәа лара дмаанаԥҳан, уи даниццоз, асулҭан ҽазнык дыҩнрахаӡом ҳәа, уи ԥшьба ргар ҟалоит, ижәымдыруеи? Уа нас данааига, дыҩналымҵаӡеит аҳҭынра. Усгьы ҟарҵеит, аиашазы. Нас егьи Абдулҳамиҭ ҳәа иааз асулҭан иԥшәмаԥҳәыс дгырԥҳан, уи акыр шықәса лхыҵуан, дыԥсаанӡа иаанда даҟан, рыбзиабара, руаҩышьа, рыхшыҩ ала даараӡа акы еиԥшымкәа иаан. Сара уи азыҳәа аԥсуа ԥҳәыс даара пату лықәсҵоит, аиашазы. Ҳандуцәагьы ҳдыруеит, нас, ишааз, егьис. Уажәшьҭа иҟалома арахьтәи Аԥсныҟа ҳгьежьыр? Аи, ҳгьежьыр. Аԥсныгьы аԥсуа ҳәсақәа рыԥшӡара ҳара ҳпоетцәа ашәақәа азырҳәоит, Баграт Шьынқәба иажәеинраала хазынақәа кофҭа шкәакәа еилызкуп, изхысҳәаауа, рыԥшӡарагь ҳаҭыр ақәын, рыгәаӷьрагь ҳаҭыр ақәын. Раԥхьа ддыргылон. Акы сшаҿу, акы сиасуашәа иҟалоит, аха абыржәы алхрақәа анцоз Ҭырқәтәыла быҟазма, Маҳанур? Саан, зынӡа. Уа быҟан. Саан. Нас уа имҩаԥысыз ахҭысқәа, Зегь раԥхьа снеины, зегь раԥхьа сара иасҭоит. Ушьҭан нас аҷкәынцәа уа иҷаԥшьазаап, саԥхьа, ишԥашәҳәо шәара? Иҭадыршәит. Иҭадыршәит, егьит, аха саргьы раԥхьа иҭадыршәқәа среиуоуп. Фотоқәа егьи ҭыргеит, нас сыԥшын иаалаз сзеилымкааӡеит, ауамақәа ҟалеит. Аполициа шәыкәшеит. Сыдынагьы баша ицеит, сҳәеит, аркқәа саргьы сҳәеит, егьит, аха нас иааит, ибзиахеит, иҟалаз убриоуп. Ари уахьцалакгьы ҳаԥсуаа реидгылашьа бзиахеит. Рыхшыҩ, руаҩышьа, ргәымшәара. Ргәымшәара. Насгьы иԥшӡаны, иакәым акы ҟамҵаӡакәа, уахь амазыркан рҳәаны икәашаны иԥшӡаӡак, аполисқәагьы уи аԥшӡара егьзырмҳәаӡеит, егьизит, ус ибзиахеит. Даараӡа уи сгәы иахәеит. Убра ҳара акадрқәа ҳанрыхәаԥшуаз, ара иаҳҭан ҳара ԥахьатәи адырраҭараҿы Ашәбеи Ҭасқәачеи. Ҳара иаҳбеит аҳәса рацәаҩны. Аиеи, иаан даараӡа. Аиеи, убарҭ иҟоуп уа инхо аҳәсагьы агәаӷьра шрымоу. Оҳ, ишәозеи, ари амаршьан-ԥҳацәа ара ҳаицны ҳааин шықәсык, аӡәы лшьапгьы операциа ахылган, убас ишаазгьы рхылԥақәа рхаҵаны, егьины иԥшӡаӡак, ллабашьа кны дааит, ус иҭалаԥсарц, иагьыҷаԥшьеит, имцаӡеит, аӡәымзар аӡәы ишоуран убас. Ажәакала, ажәылара иазыхиоуп. Иазыхиоуп, ианакәзаалак. Амилаҭтә идеиа аҳаҭыр азыҳәан. Зынӡа. Нас алхрақәа ртәы зцәырызгаз убриоуп, ҳара аҳәынҭқар ҿыц, нас апрезидент рҳәоит, атәыла ахада далаҳхит. Ҳара ҳкультураҿы, нас, иара асовет ҳәынҭқарра ахаангьы ҳахәаԥшуазар, актәи аҭыԥ аанызкылоз ауаа рыҳәсақәа зынӡа ианаҳзымдыруазгьы ыҟан, изысшәозгьы ҳамбаӡацызт. Нас хәыҷ-хәыҷы, хәыҷ-хәыҷы, уажәтәи аамҭаҿы, нас еиуеиԥшым аныҳәақәа анымҩаԥысуаз, раԥхьатәи аҳәынҭқарра ахада иԥшәма ԥҳәыс уарла-шәарла ахы дцәырҵуа далагеит. Ну, ҳа ҳҿы нас убыс еиԥш иҟоуп, амыцхәгьы дцәырҵуам, аха бара бгәанала, дзеиԥшразар акәу уи, раԥхьа актәи аҭыԥ змоу аԥҳәыс, аҳәынҭқар иҩыза, аха зны исҭахуп ҳазыӡырҩырц аетнограф Марина Барцыцԥҳа лгәаанагара, нас абри азҵаара аҭак ҟабҵарц. Уажәы Марина дцәажәоит. Мраҭашәаратәи Акавказ аҿы аԥҳәыс аҭыԥ иаанылкылоз атрадициа бзиақәа ыҟан, адемократиатә традициақәа ҳаман. мраҭашәара, мрагылараагьы ҳаҵашьыцуа, уимоу Европаагьы ҳаҵашьыцратәы иаҳа азинқәа, усҟан ианаамҭаз ала, иаҳа азинқәа рацәаны илыман аԥҳәыс аԥсҭазаараҿгьы, лхабзинқәагьы, ажәлар рус аҿгьы. Ҳара аҳра анҳамаз ыҟан, ианҳамамыз ыҟан, аха ианакәызаалак ианҳамазгьы, ианҳамамызгьы, аҳкәажә лҭыԥ есымша иӷәӷәан, лара лфункциа лыман, лара лмиссиа лыман, лара лҭыԥ ыҟан аԥсҭазаараҿы. Есымшагьы, ианакәызаалакгьы, ажәлар ҳәынҭқарс иалырхыз ауаҩы аҭакԥхықәра ду иҟәаҟәа иқәу, хымԥада ицеиҩыршоит иҭаҳцәа. Иԥшәма ԥҳәыс лоума, ихәыҷқәа роума, дара ииашьара роума. Ианакәызаалак, иара алхра аныҟоугьы, ҳазхәыцтәи, алхра аныҟоугьы акраҵанакуеит, иԥшәма ԥҳәыс дызусҭоу, илышьҭроу, илҵароу, дабатәиу, дышԥаҟоу ҳәа. Ианымԥшыр ауӡом, уи иаартны ҳаламцәажәаргьы ианыԥшуеит. Даҽа ганкахьала иаҳҳәап, 20-тәи шәышықәса ҳгозар. Даҳгәалаҳаршәап Нестор ду, Нестор Лакоба, даҳгәалаҳаршәап Шьахәсна иан, иԥшәма ԥҳәыс Сариа, иара илахьынҵа ицеиҩызшаз. Ицеиҩыршеит, аха ишԥеиҩырша? Соуп зҳәо ахаҵа илымшаша рылдыршеит, убри алагьы наӡаӡа аԥсуа жәлар ыҟанаҵы, аҭоурых ыҟанаҵы, убырҭ ауаа ҳҭоурых аҿы иаанхоит. Ҳреспублика аныҟала инаркны, Арӡынба Владислав иарӷьажәҩа иԥшәма ԥҳәыс ус ауаа рҿы амцхә дрыламгылаӡеит, амцхә рыла дыхкьакьалогьы драцәаӡамызт, дымцхәӡамызт, уимоу иҵегь дыҟазар акәын, даара акәын ҳәа ҳамҳәози, иара даҳбар, иҳадивагылазар дицхраароуп ҳәа ҳҳәон, аха ашьҭахь иара идунеи аниԥсах, лара еиҿылкааит афонд, ажәлар рус ашҟа дхынҳәит. Иара абыржәы аҵыхәтәантәи аҳәынҭқар иҳамазгьы, лышьҭра бзиан, лыжәла бзиан, аҵарадыррала зегь рыла акгьы лыгӡамызт, аха Аԥсны дҳамбаӡеит, ажәлар рыцәгьа-рыбзиа иҿы дрымбаӡеит. Сыздыруам, сиашамзаргьы ҟалоит, аха убри аҳәынҭқари ажәлари реилибакаараҿы, ргәреибагараҿы, реидгылараҿы амни лара цҳак даҩызан, иаҳа ихәарҭоуп, убри дыҟазароуп, убригьы иаҳнарбеит абри дышхәарҭоу. Аԥыза илахьынҵа аицеиҩшара, аҭакԥхықәра иҟәаҟәа иқәу аицеиҩшара хьанҭоуп, аха убри ирзеиӷьаҳшьоит аманшәалара. Маҳанур, бхаҵкы, иахыбҳәаауеи Марина лықәгылара? Зынӡа сара абри алхрақәа ианаҟалоз, ҩба-хԥа мчыбжьык шагыз ари иҳамоуп уа Ҭырқәтәыла астатиақәа ахьаҳҩуа аҭыԥ, ажәлар иаԥхьоит уа ирацәаны. Ари алхра иазкны астатиа азҩит. Уа, нас, ижәдыруеит, Ҭырқәтәылагьы апрезидент далырхуан, ажурналистцәа даараӡа ирацәаны, апрезидент дышԥаҟалари ҳәа иазкны, ирацәаӡаны аҩымҭақәа срыхәаԥшит, саԥхьеит, егьит. Нас дара ртәқәа хазуп, ижәдыруеит. Ҳара ҳтәы хазуп. Ҳара ҳтәы хазуп. Сара аԥсуаа рпрезидент дышԥаҟалари ишәҳәозар ҳәа хәыҷык сгәаанагара исҳәеит. Сара ианакәзаалак Арӡынба уи хсаалас дызбоит, иԥсаҭа бзиахааит, Владислав Арӡынба иааҟаиҵаз зегьы ажәлар ргәы иахәартә иҟоуп. Сара сзы дмоделуп, аиаша ҳҳәозар. Избанзар, сара бзиа избо зегьы иара имоуп, аиаша, уаҩык ла. Нас иԥшәма иҭаацәа идкылан, ифотоқәа рҿы иԥҳа дыҩза дгәыдкыланы, ус ажәлар ргәы иахәоит убас иаҟоу аҭагылазаашьа. Нас иалыздырааи, ианакәзаалак, аӷьеҩҳәа дырслан дыкәашон, иччоз, икәашоз, ицәажәоз, ажәлар ирылаҵәаз аӡәы иакәын, иҭаацәагьы даҳдыруан, ихәыҷгьы даҳдыруан, зынӡа ажәлар дыртәын. Убри азыҳәан уи ҳаисланы ҳаҟоуп. Насгьы абри Аҭаҭөрқьиа имҩа ишныҟәо еиԥш, уажәы хәыҷык имҩа хыҵит аҭырқәцәагьы, аха сгәанала, Аԥсныгьы Арӡынба имҩа ҳақәныҟәароуп. Иацы ари Арӡынба инышәынҭра аҟны ҳанеины ҳаныхынҳәы, Ҭырқәтәылантә иааиз ауаа рацәа ҳаидтәалан ҳаҟан, ҳгәы ишԥахәеи рҳәеит. Ари ҳахьнеиз ҳанапылкит, лара даҳԥылеит, макьанагьы аҭаацәа ишеидгыло анахь иԥҳа, арахь иԥшәма, уи даараӡа ргәы иахәеит. Избанзар, ари адунеи зегьы иашьцылоуп. Нас ари ишԥарҳәо, First Lady ҳәа, ари First Lady асистем уи баша-машаӡам. Даараӡа пату зқәу усуп. Уи адунеи жәлар зехьынџьара даргьы рус ҷыдақәа рымоуп. Рылаԥшгьы ахуп ауаа. Зынӡа ишԥаҟам, рылаԥш ахуп, насгьы сара бзиа избоит уи урҭқәагьы, амагазинқәагьы аԥхьара, уи исымҳәеи, Елеонора лыхьӡуп, уигьы ижәдыруеит, Рузвельт иаамҭагьы Америка даараӡа аҭагылазаашьа цәгьан, абри ишԥарҳәо, абри кризис зынӡа ианбааԥсыз, ауадаҩра ианбааԥсыз аамҭан, убри апрезидент иԥҳәыс Елеонора Рузвельт иаалылшаз, илҳәоз, иҟалҵаз макьанагьы лажәақәа иахьанӡа иааиуеит, иаҟалҵази нас, ауаа рыцҳара ианҭагыло, ианҭагыло, хәыҷык рыгәшьа ҟазҵаша дара роуп. Ргәы шьҭызхыша. Аиеи, ргәы зҭышәкыша дара роуп. Нас бгәанала аԥсуа ҳәынҭқар ихатә ҩыза, аԥсуа традициақәагьы иахьатәи аамҭагьы еиҿыбааны, аиеи, дыббарц шԥабҭаху? Ишысҭаху шәасҳәап. Сара уажәы сааижьҭеи игәасҭоит, снаԥшы-ааԥшуеит. Уи аԥсуаа ртрадициақәа аурупаа рыԥсҭазаара зынӡа иацәыхараӡам. Ицәыхараӡам. Са избоит, сегьынхеит, саҟан. Уажәы шаҟа шықәса схыҵуаз Америка сцеит, усҟан сыҩнран аус аҿгьы саҟан, сус аганала шықәсык иазааигәаны сынхеит уа. Нас сус аҿы, ус ишԥарҳәо, стаж рҳәоит, стаж аҿы сахьнеиз, реиҳа идуӡӡаз Нью-Йорк иаҟаз, ус ишԥарҳәо, абри аиҳабацәа, нас рдепартментқәа рахь санааз, акрыфара адәахьы ҳдәылыргон, ҳаргон. Нас сыргон сара зеиԥш ыҟам ахаҵа бзиақәа, ԥшӡақәа, аӡәы ихьӡын Чак Робс ҳәа исхашҭӡом, ани адынақәагьы иман, аҳра аамсҭара иазкны дара аурупаа ирымоу атитулқәа. Атитулқәа иман, абас инапы ааироуит ас ҳашнеиуаз, амҩа амашьынақәагьы ииасуеит ҳәа. Саргьы изган снапы нықәсырсааит. Убри диџьаишьеит, убас иџьеишьеит, иахьанӡа, иҳәеит, Ҭырқәтәылантә абриаҟара аҳәса ааит, иҳәеит, сара, иҳәеит, ари аԥҳәыс лада ацивилизациа змаз аӡәгьы дысымбаӡеит, иҳәеит. Саргьы ус сҳәеит, саҭамзааит, Чак Робс, сҳәеит, сара сҭырқәаӡам, саԥсыуоуп, избанзар, ҳара ҳажәлар ртрадициақәа рҿы ари акәашарахь иангылогьы рнапы абас иаадыноит, егьиуеит, ус ианысҳәа иџьаршьеит. Ҳара уажә нас ҳаиҳабацәа раантә иаҳбазгьы, сара реиҳа зхыҵуаз саԥхьоит, егьиуеит ҳәа, раанда снаганы сандыртәозгьы аҟан. Ари сасыс срыԥхьаӡон. Аҩны сатәын, аха сасыс срыԥхьаӡон, ҳаҭыр сықәҵаны, егьырҭ саб иқәлацәа амаҵ аныруа, сара аиҳабацәа раанда сантәазгьы аамҭакгьы аҟан. Маҳинур, бхаҵкы, ибҳәарц ибҭаху аԥсуа ҳәынҭқар ихатә ҩыза? Исҳәарц исҭаху, аԥсуа ҳәынҭқар ихатә ҩыза ажәлар дрылазароуп зегь раԥхьа. Иаанда дыҟазароуп. Иара дахьыҟоу ларгьы дыҟазароуп. Иимбо лбаргьы ауеит. Ааи, аиеи, дыҟазароуп, избанзар, иаҳҳәап, абыржәы нас џьара еицызароуп зынӡа. Уи аҭахӡам, изакәызеи, аԥсуаа рзгьы даараӡа ушьҭа идынаӡам, ишԥарҳәо, иԥхашьараӡам, ивагыланы аныҟәарагьы даҭахуп, дидтәаланы аусгьы ҟалҵароуп ианаҭаху. Агәыҳалалра даҿызароума? Насгьы еиҳарак ажәлар дырзааигәаны, урҭ рпроблемақәа иара иимаҳауа лара раҳа ибзианы илаҳауеит. Насгьы ажәларгьы раҳа лара илаҳәара ирҿы мариахоит. Илзааигәаны иҟалар алшома? Алшоит, зынӡа иалшоит, насгьы лара иҟалҵароуп, лыхьӡгьы аанлыжьроуп, уи ала, нас ҳара ҳаҭоурыхгьы иалазароуп. Сара уажәы изҩырц сҭаххеит аԥсуаа рфирст леидиқәа, саарыхәаԥшып ҳәа саҭамыз, аха Арӡынба иԥшәма лыда аӡәымзар аӡәы лфотогьы сымбаӡеит, дызлаҟоугьы сыздырӡом, дегьысымбаӡеит, лнапгьы сзымкӡеит. Ахԥатәи, уажәы ицаз аҳәынҭқар иԥшәма ԥҳәыс ҳаргьы аӡәгьы дҳамбаӡеит, аҩбатәи, Сергеи Уасил-иԥа иԥшәма ԥҳәыс уарла-шәарла акәзаргьы дцәырҵлон. Зны-зынла. Аха нас ҳара Ҭырқәтәыла иаҟоу егьи нас афотоқәа маҷуп. Иаҳҭахуп абас, ҳазҿлымҳауп, ҳарыхәаԥшуеит. Иҵегь дзыргазар Дӡыргазар ҳҭахуп. Аиеи, насгьы убри зуалугьы ҳара ҳаиԥш аҳәса роуп. Ҳара ҳацаны, нас лара лхалагьы иҟалаӡом уи, аҳәса реидгылақәа ирацәаны иҳамазароуп, иҳамоу маҷуп. Уи хәыҷыкгьы, зегьы рылагьы, аԥҳәыс мацара акәым, ушьҭа абри ара шықәсанҵа нахыс ҳаргьы хәыҷык реформа ҟаҳҵароуп ҳҳәынҭқарраҿы. Абри аганахь мацара акәым, зегьы рылагьы иҟаҳҵароуп, аха абри аган ҳармариоит. Исгәаԥхеит абри аҳәынҭқар иԥшәма ԥҳәыс ажәлар дырзааигәаханы, иара иимбо лбо, имаҳауа лаҳауа, ажәлар ринтересқәа, ажәакала, лара доппозиционерхароуп. Усами? Усоуп. Аха зегьы ҳалыцхраароуп. Зегьы ҳалыцхраароуп. Маҳинур, бхаҵкы, бара гәҭакқәас ибымои афольклор, алитература инаҷыданы ауаажәларратә ус аганахь? Бымҽхак злаҭбаауала. Аԥсны. Сара Аԥсныгьы, адунеи зехьынџьарагьы исҭаху, абыржәы еиҳарак исҭаху, аиашазы, ибзиа-ицәгьа Омар иусқәа хәыҷык аҭыԥ иқәаҳҵеит, урҭ ибзианы ицоит. Нас уи Ҭырқәтәыла ани афольклор аганалагьы сыгәҭыхақәа хәыҷык ҟасҵоит, иқәсҵоит, аха исҭаху убриоуп, ҳара адунеи зегьы инхо аԥсуаа аҳәса реидгыла ҳамазароуп. Аҳкәажәцәа. Даараӡа хшыҩзышьҭра ззуша. Аҳкәажә? Нас уи иахьӡзароуп, аԥсуаа ртәы иахьӡзароуп аҳкәажә, аха ҳара аԥсуа закәи жәлар ҳаигымзароуп, ҳаицызароуп, ҳфольклоргьы иалоуп, уигьы ҽазнык абас федерациас шәеиҟаҵаны, уаагьы иахьӡзароуп Гәашьа. Иссируп. Уи аганахьала. Убри аус адызулоит, ижәдыруазааит. Даараӡа исгәаԥхоит, Маҳинур, иахьа аҳәса ртемоуп иҳамоу. Аҳәса, иара ара ицәажәоз аҷкәын ишиҳәаз еиԥш, ахацәа ԥхьагылара рырҭоит, хымԥада. Уи нас традициала ус еиԥшгьы иоуп, аха аԥсуа ԥҳәыс ларгьы дхәыдаӡам, дышхәыдам даҽазнык исҳәоит, аԥсуа жәлар рҿаԥыцтә рҿиамҭақәа рҿы иаарԥшуп, ҳпоетцәа, ҳлитература ҵатәышьаҟас иамоу зегьы даадырԥшхьеит аԥсуа ԥҳәыс дзеиԥшроу. Убри аҟынтә исазҵаарц сҭахуп, бара иаҳа ибзааигәои апоезиаҿы? Иарбан поезиоу бхызхуа, дарбану ибзааигәоу? Иҟоума ус ҷыдала бзыԥхьо авторцәа? Ус, сара, аиаша сҳәозар, ус исзалхаӡом уажәы иаразнак, аха еиҳарак бзиа избо сара, абыржәы ишԥасҳәари, аԥҳәыс ахаҵа далсхӡом, аиашазы. Ҳара ианакәзаалак ҳаиваны ҳаҟазароуп, ҳаиҟаразароуп. Уи зынӡагьы аҭырқәцәагьы сымҳәааит, аха уи ҳара ус иаҳзыҟаҵаӡомызт, ишԥарҳәо, ари феминист ҳәа зырҳәоз. Ҳара ҳафеминистра зынӡа егьырҭ ажәларқәа иреиԥшӡам. Сара сышҵааз, апоезиаҿы игәаԥхо арбану? Апоезиаҿы сара, мамзаргьы алитература. Валла, уажәы ихьӡ саргьы дымгәааит ҳәа, аԥсуаа зегьы сгәаԥхоит. Зегьы ргәаԥхоит. Зегьы сгәаԥхоит. Ус анакәха, сгәы Аха Ҭырқәтәыла Назым Ҳиқьмеҭ дысгәаԥхоит, аиашазы, избанзар уи аҳәсагьы даараӡа пату рықәиҵоит. Ирҿиамҭаҿы. Еилыскааит, нас, акәты иалшо рҳәоит, акәтаӷь ҳәа, Маҳинур, бхаҵкы, абри ашәҭқәа бара ибызқәоуп. Даараӡа шәеиԥш иԥшӡоуп. Бара беиԥш иԥшӡоуп. Иара убас, адырраҭарахь санаауаз, аҳәатәы сымоуп, ари аԥсуа телехәаԥшра анапхгара, иахьа ара дыҟаӡам, Аҷалагәы ҷкәын Маҳинур исызлыт иҳәеит. Иара убас апоет Таиф Аџьба иԥшәма ԥҳәыс абри бзаалҭеит, ари аибашьра ашьҭахь иҭыҵыз шәҟәуп. Сгәы иаанагоит, аиҭагара бҭаххаргьы агәаҳәара боуп ҳәа. Избоит уи итәқәа саԥхьа зынӡа. Амни ашәҟәаҿы аԥсуа жәабжьқәа уа иануп, иреиӷьу аԥсуа жәабжьқәа. Даараӡа угәы иахәаша ажәабжьқәа ануп. Уажәшьҭа бара ибылшоит Аԥсны инхо ауаа рахь, аҳәса рахь, ахацәа рахь, ахәыҷқәа, адуқәа зҳәаз еиԥш, бхы рханы, ибҭаху ажәақәа бҳәарц. Зегь раԥхьа, зегьы даараӡа бзиа ишызбо расҳәоит. Нас исҳәаша убриоуп, абра Аԥсны избо, дыԥҳәысзаап, дхаҵазаап, дхәыҷызаап, иџьасшьоит иаашылшәо. Уи азыҳәа иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Даараӡа зны-зынла ахәыҷқәагьы рычҳара даараӡа иӷәӷәоуп, сара уи избоит аиашазы. Иҳамбо нас, Ҭырқәтәыла амаџьанақәа, зегьы рыԥсадгьыл бзиа ирбоит, рыԥсадгьыл азы ҳәа ихандеиуеит, уахгьы-ҽынгьы уск акәым, уск аҿы ииуа иаауп, абри сара еиҳарак диаспораа роуп сзыргәаауа. Ҳара ҳауп аус маҷны иҟазҵо, раҳа ирацәаны иҟаҳҵароуп, ари ҳаԥсадгьыл, шәа шәеиԥш ҳаргьы ҳацхраароуп, убриоуп исҭаху. Иҭабуп идуӡӡаны, Маҳанур, бхаҵкы, даараӡа ҳгәы иахәоит ҳастудиа уаха бахьаҭааз. Иҭабуп ҳазҵаарақәа рҭак ахьыҟабҵоз. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуан адырраҭара «Аҳәатәы», ҳара дсасны даҳҭан Маҳанур Папԥҳа. Абзиараз, шәахәаԥш лаԥшьашала «Аҳәатәы».